Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Zedi le 12 Me. Nou demar bilten avek bann gran tit. Dan nouvel ozordi, alokazion Lazournen Enternasyonal bann Ners ozordi le 12 Me, en trantenn ners in ganny zot badge pour zot nominasyon konman bann Kindness Ambassador. Sa i dan kad lansman en kanpanny pour promouvwar konpasyon parmi bann ners ek fanmsaz dan zot travay. Dirizan parti United Seychelles i salye devosyon e travay dir bann ners, sa i dan son mesaz alokazion Lazournen Enternasyonal Ners. Prezidan Wavel Ramkalawan ansanm avek Minis responsab pour tourizm in rann en vizit kot Lakademi Tourizm bomaten pour enterakte ek staff e etidyan e vwar ki mannyer zot kapab fer sa lakademi vin lo en nivo enternasyonal. Touzour dan nouvel, Anbasader Laswis pour Sesel ek dirizan en lafors militer rezyonal, CMF, i Sesel e zot in rann en vizit Prezidan apremidi. Nou aprezan vwar bann detay pour sa bilten. Ozordi le 12 Me i Lazournen Enternasyonal bann Ners. Minister Lasante in lans en kanpanny pour promouvwar konpasyon parmi bann ners ek fanmsaz. En trantenn ners ki pe reprezant diferan seksyon ek sant lasante in ganny nominen pour ede avek sa kanpanny. Zot apel bann Kindness Ambassador e zot ti ganny prezante avek zot badge e papye pandan en seremoni ki ti fer bomaten kot lasal konferans Sheikh Khalifa kot Lopital Sesel. Minis Peggy Vidot i atas badge e prezant bann papye avek enn parmi sa 30 nouvo Kindness Ambassador. Zot bann ners sorti dan diferan sant lasante e departman dan minister ki'n ganny swazir parmi zot koleg pour ede dan kanpanny ki pe promouvwar konpasyon parmi bann ners ek fanmsaz. Kot lansman sa kanpanny, Minis Peggy Vidot ti osi devwal logo sa progranm ki ti fer dan prezans son bann koleg ners ek bann envite, enkli en reprezantan WHO, Rex Pazanje. Minis Vidot in osi en ners par profesyon. As we work harder and harder and harder to promote our profession, to help the people in need, to improve health of our nation, let us do it with compassion. Let us remember that we're here for that purpose. Donn swen avek konpasyon i en laspe fondamantal e en valer enportan ki entegre dan standar profesyonnel bann ners e zot kod kondwit osi. Sa i en valer ki zot ti promet pour promouvwar o komansman zot profesyon. Janine Arissol, ki en zofisye ners senior, pe pratik sa profesyon i annan apepre 27 lannen. I Kindness Ambassador kot Sant Lasante Anse Aux Pins. Ou konnen, travay dan klinik, annan defwa i pa fasil, ou annan sa workload, me selman ler en pasyan i vin devan ou, ou bezwen la pour ekout zot. Ou bezwen pare pour regard zot problenm, malgre ou pa ava ed zot ozordi, me selman omwen ou'n ekoute ki zot ti annan pour dir. Bann landrwa kot petet nou annan amelyorasyon, ou konnen, servis ki konsern en kout telefonn, ler dimoun pe telefonn lo health center osi. Konmsi lafason ki ou reponn telefonn, lafason ki ou koz ek li, i vin en servis ki ou pe ofer. Kot souvandfwa ou tann dimoun konplent telefonn. Me la petet i en landrwa kot nou pou bezwen petet amelyore, koz avek bann dimoun souvan ki dan forefront, ki reponn telefonn, ki souvandfwa ler dimoun i dir, mon pa pou call ankor sa klinik mwan, e mon pa pe al ankor sa klinik akoz lafason ki sa dimoun in koz ek mwan lo telefonn, mon pa kontan. Ti annan en prezantasyon lo valer konpasyon, prensip esansyel ki zofisye ners an sef Dokter Gillian May ti fer. I dir ki sa kanpanny i dekoul lo en letid ki ti fer an 2019. Sa kanpanny in vin vizavi en survey ki nou ti fer 2019. E letan nou ti fer sa survey 2019, in spite ki nou ti ganny en overall ranking of pasyan ti satisfe avek swen ki bann ners i donnen dan lopital Sesel. Me selman ti annan bann landrwa kot nou ti santi nou'n rate vreman ba. Par egzanp, pour demontre en pe respe pour pasyan, demontre lafason ki nou koz ek pasyan, demontre osi swen ki zot fer sir ki zot bann fanmir i enkli ladan, e osi en pti pe lo fason ki nou pe fer desarz. An zeneral, letan nou regard sa, i paret ki nou scoring ti en pe ba lo konpasyon an zeneral. Dokter May i dir ki an 2019, zot ti annan lentansyon pour adres sa bann defi ki ti'n sorti dan rezilta sa letid, me avek larive pandemik COVID-19, sa pa ti posib. Dan son prezantasyon, Dokter May ti osi sit bann legzanp kot ners i kapab montre mank konpasyon anver pasyan. Staff being rude to patients and visitors. Meals being placed out of sick patients' reach. Staff being too busy to toilet patients. Staff being too busy to change soiled bed sheet. Patients not given their prescribed medication. Enn parmi bann lobzektif sa kanpanny se pour asir pli bon swen posib pour anpese ki bann ka mank konpasyon i repet ankor. Akoz nou napa ase staff ki pou anpes nou donn konpasyon. Akoz letan en dimoun i devan ou, kwa ki pou anpes ou donn konpasyon? Right? Ou pou deza pe okip sa par sa dimoun ki devan ou, alor nou, pour nou, nou pa krwar ler ou annan en shortage, ou pa kapab donn konpasyon. And sanmenm sa ki nou pou bezwen retire e fer bann ners mazin pozitiv e regard li dan en lot direksyon. Janine osi ti annan en pti mo lankourazman pour son bann koleg alokazyon zot lazournen. Ou bezwen annan konpasyon dan ou, ou bezwen annan pasyans, ou bezwen annan sa bon, sa pour al ekout, ou bezwen ekoute pour ou kapab donn sa servis. Sa lannen, sa lazournen pe deroul anba tenm envestir dan bon swen e respe drwa pour sekirite lasante lemonn. E i annan parti United Seychelles ki'n swet tou ners en bon lazournen dan son mesaz. Dirizan United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, i dir ki zot salye devosyon, travay dir, langazman ek servis ki bann ners i donn nasyon Sesel. Dan sa mesaz, Dokter Herminie i dir ki parti United Seychelles i rekonnet travay ners konman en pilye for sistenm swen lasante e donn son promes pour siport travay e kontribisyon ki tou ners dan Sesel i fer. An sa ki konsern pandemik COVID-19, Dokter Herminie i dir ki bann profesyonnel lasante, sirtou ners, in donn swen zot pasyan, partisip dan progranm pour donn vaksen dimoun e ki'n menm annan ki sorti dan retret pour donn en koudmen dan en moman ki kapab ganny dekrir konman ekstraordiner pour protez nasyon Seselwa. Dokter Herminie i dir ki zis parey bann profesyonnel lasante i annan devwar pour pran swen avek zot pasyan, gouvernman osi i annan devwar fondamantal pour pran swen avek bann profesyonnel lasante pour kree en lanvironnman travay ki sen, an sekirite e ki permet bann travayer lasante pour kontinyelman devlope e ogmant zot abilite. E ki parti United Seychelles i demann gouvernman pour rekonnet sakrifis ek travay dir tou bann ners ki kontinyen protez lasante nasyon Seselwa. E touzour alokazyon Lazournen Enternasyonal Ners, Lasosyasyon Ners Sesel, NAS, ansanm avek Minister Lasante e Lasosyasyon bann Klinik Prive pe organiz en senpozyonm. Sa pou fer kot lotel Savoy e pou pas an direk lo SBC 3, 9 er bomaten demen. Se atraver konsantrasyon ki zot pou kapab akonpli e fer ki lendistri tourizm i vin dan lanmen Seselwa. Se Prezidan Wavel Ramkalawan ki'n dir sa avek bann etidyan Lakademi Tourizm bomaten pandan en vizit ki'n fer kot sa lenstitisyon. Prezidan in akonpannyen lo sa vizit par Minis responsab pour Tourizm, Sylvestre Radegonde, e Direkter Zeneral pour Resours Imen e Ladministrasyon dan Departman Tourizm, Jennifer Sinon. Prezidan e son delegasyon ti konmans zot vizit par zwenn bann etidyan sa lakademi pour dir zot de trwa mo lankourazman pour zot swa ki zot in fer pour travay dan lendistri tourizm. Pour konmanse, direkter sa lakademi, Terence Max, ti lo non bann staff, swet Prezidan labyenveni e fer remarke ki son vizit i enn ki annan gran lenportans, la ki sa lakademi pe pas atraver en transformasyon. We have restructured all of our courses so that they become more industry-led. We have reintroduced night classes. We are in the process of revalidating all our programs through the Industry Advisory Committee and the Seychelles Qualifications Authority. We should be achieving full institutional accreditation during the course of this year. We have relaunched our in-service programs, which is doing really well. We have pushed forth towards the consolidation of our partnership with Coast Guard and are working on a new project that will see STA taking over the operations of the Pomme Cannelle restaurant in the near future. Ler i ti pran laparol pour koz avek sa bann etidyan, Prezidan Ramkalawan ti dir ki en plezir e loner pour pas sa moman avek zot, non selman pour li apresye lanvironnman dan ki zot travay e etidye, me osi pour li ekoute e vwar ki mannyer zot kapab fer sa lakademi vin enn ki lo en pli o standar, non selman pour Sesel, me osi lo nivo enternasyonal. Sa lendistri i reste konman lendistri prensipal Sesel, me i osi sa lendistri kot nou trouv bokou etranze. Napa problenm avek annan etranze pe travay pour donn nou koudmen, me nou, nou anvi ki sa lendistri non selman ki i grandi plis ankor, me ki nou annan, parey nou destinasyon i ete, en destinasyon set zetwal, nou anvi ki nou lendistri osi tou i reflekte sa set zetwal, e pourkwa pa sa servis ki nou donnen i reflekte 10 zetwal. Prezidan i dir avek sa bann etidyan ki i zot responsabilite e i vreman enportan pour fer sa arive. Mon anvi dir avek zot, konsantre. E se zis atraver sa konsantrasyon, premyerman, ki zot pou kapab achieve. Me devan zot, si mon pe donn zot sa lankourazman, i annan en levantay posibilite. E sa bann posibilite, se pour zot konman bann Seselwa, pour zot pran kontrol sa lendistri sitan enportan. Nou pe travay pour ki nou lendistri i vin en lendistri Seselwa, e ki bann etranze i vini pour donn nou koudmen kot nou manke. Apre sa, Prezidan ti desann dan sa landrwa kot sa lakademi ki'n ganny demarke konman park pour bann piyonye dan lendistri tourizm, kot li e osi Minis Radegonde ti plant sakenn en pye kokodmer. Prezidan avek son delegasyon in osi pas dan bann laklas pour vwar travay ki bann etidyan pe fer e enterakte avek zot. E apre vizit kot sa lakademi, Prezidan Ramkalawan i dir ki i ankouraze avek sa ki in vwar kot sa lakademi, me in osi dezapwente lo kote leta serten fasilite ki pa'n byen ganny zere dan lepase. Definitivman, i annan bokou maintenance pour fer, bokou lenvestisman ki bezwen remet ladan. Pour mwan, i vreman sad ki nou ti'n gannyen tou sa bann fasilite, loan ti'n ganny pran, me apre sa, management of refer sa landrwa in ganny mal fer. Nou bezwen, konman en gouvernman, regarde ki mannyer nou pou kapab envestir, parski nou, nou anvi ki, parey direkter osi tou i anvi, ki sa landrwa i vin en sant training lo nivo enternasyonal. Be pour fer li vin lo nivo enternasyonal, ou bezwen met larzan ladan pour li arive. So, lo sa kote, sa nou ava regard son kote fizik. Me selman mon ankouraze avek bann etidyan zot menm. Par egzanp, i annan en laklas ki zot pe fini la, tou bann etidyan, apre ki zot in fini zot placement, zot tou zot in fini ganny en landrwa travay. Tou le lannen, plizyer etidyan i termin zot letid avek sa lakademi, me pa bokou zot ki reste pour travay dan sa lendistri apre. Ki Departman Tourizm pe fer pour adres sa? Ki nou'n fer sa lannen, petet pour premye fwa, nou'n ensiste ki nou lev nivo entry pour antre isi lakademi, e deryer sa nou rod sirtou bann etidyan ki enterese pour travay dan lendistri tourizm. Se vre, ler ou fek fini lekol, ou pa neseserman oule konnen si sa i field ki ou le al ladan. Mwan avan ler mon ti settle vre, mon dir, be sa it, mon'n fer mon krwar de trwa job avan. So i normal a sa laz ki ou ankor pe ezite. Me nou le konmsi ede dan sa prosesis, fer sir ki nou bezwen ganny dimoun ki enterese, ki annan pasyon pour sa lendistri. Nenport ki field ki zot servi dan, ki zot oule evantyelman dan tourism. E apre, byensir, fer sir ki nou travay an kolaborasyon avek lendistri. Parski kantite dimoun ki nou train, kalite training ki nou donnen, isi. Akademi pa kapab fer sa li dan izolasyon, i bezwen travay avek lendistri pour vwar kote bezwen i ete. So fer sir ki nou pe train dapre bezwen lendistri, e mannyer ki nou fer sir ki sak etidyan ki sorti isi, si i annan son kalifikasyon, i annan motivasyon, i oule fer sa travay, i kapab ganny plase dan en lendistri. Minis Radegonde i dir ki pli gro travay apre se pour mentenir e soutenir lentere sa bann zenn dan sa travay. Ler sa bann zenn in antre dan landrwa travay, i en travay kontinyel ki management sa letablisman, ouswa sa area ki zot ladan, line manager, i kontinyen donn zot sa sipor, tenir zot lanmen, ankouraze. Konnen bann marmay, wi, parey mon dir, i zenn, e souvan zot annan zot bann prop problenm dan lakour, dan zot lavi prive. I annan i sorti lwen, pran de bis avan ler finalman ariv travay 7 er bomaten. So deryer nou bezwen konpran e trouv en fason pour nou ed zot settle. Ler marmay a premye tonbe, ouswa premye dekourazman zot oule kite, nou devret kapab annan sa sipor deryer pour ed zot. Minis Radegonde in dir ki i annan bokou legzazerasyon dan sa lartik ki en dimoun ki annan lenfliyans lo medya sosyal, Abigail Akinyemi, in ekrir lo son leksperyans Sesel. Dan son lartik, Abigail pe dekouraz dimoun nwanr pour vin vakans Sesel akoz i dir ki bann dimoun son kouler i ganny trete mal konpare avek bann touris ki blan, e in osi dir ki laranzman pour akomodasyon ki ti'n tonm dakor lo la avek Bord Tourizm Sesel pa'n realize e ki sa lotorite in inyor li. Nou travay avek bann dimoun deor, li dan son ka i ti en influencer. Mon le ganny sirkonstans byen, mon pe esper rapor sorti kot nou reprezantan Tourism South Africa, akoz li ki'n organiz sa trip isi, pour mon ganny egzakteman sirkonstans sa voyaz. Me sa madanm, parey lezot, nenport ki kouler lapo i ete, nenport ki nasyonalite isi i ete, nou travay avek zot, sa ki nou apel bann influencers. E dapre mekanizm ki nou tonm dakor lo la, nou fer sir ki nou garde kote sa bargain ki nou annan, sa lakor ki nou gannyen. Enn fwa ki mon'n ganny tou bann fe, pour mon kapab fer komanter, me pour konmela, i paret ki annan en kantite egzazerasyon, en kantite keksoz ki pa vre ladan. Si i annan okenn posibilite, ouswa persepsyon ki annan diskriminasyon rasyal, ki'n ganny maltrete, sa byensir i pa akseptab. I pa akseptab, pa selman pour sa madanm akoz son kouler lapo, dan sa ka, i nwanr, me i kapab osi ti en Sinwa, ti en Ris, ti en lot. Diskriminasyon rasyal dan sa pti pei, nou kont. I kler, nou kont. Nou en nasyon miltirasyal, nou fer mannyer annan linite antre nou tou. Si sa i arive, nou bezwen war kote in arive, e rapor i a dir mwan kote, eski i kot imigrasyon, eski i kot customs, eski i kot lotel kot in check in, eski i kot staff tourism, eski i kot minis li menm, mon pa'n zwenn li. Nou bezwen war kote i ete e adrese li, me seryezman. Nou pa kapab tolere. E apre, rewar ki nou ankadre sa bann laranzman ki nou fer ek sa bann dimoun. E mannyer ki si in ariv en misunderstanding, ki dir tourism ki ti sipoze pey lotel, fer sir ki going forward, nou kler dan sa kontra ki nou sinyen, MOU or whatever, kwa ki responsabilite, ki depans tourism pe fer, ki depans ki tonm lo li. Si lotel ki nou pou peye, ki grad lotel. Nou pe anvoy ou dan self catering, ouswa nou pe al donn ou en 5 etwal. Nou bezwen fer sir. So, i pou en lespes corrective, preventive action ki nou bezwen fer enn fwa ki nou annan tou bann fe. Nou al lo en lot size aprezan. Prezidan Ramkalawan in resevwar de delegasyon kot State House apremidi. Sa i anbasader Laswis pour Sesel, Jasper Sarot, ki baze Madagaskar, ki'n rankontre Prezidan Ramkalawan pour premye fwa. Dezyenm ti Pakistane Commodore Ahmed Hussain, ki komandan Combined Maritime Forces, CMF, ki baze Bahrain e ki Sesel i manm. Lo son vizit State House, anbasader Laswis pour Sesel, Msye Jasper Sarot, ti akonpannyen par konsil onorer son pei Sesel, Madanm Ilaria Isola. Msye Sarraute ti pran sa pos anbasader en pti pe plis ki 2 an edmi pase. I 11yenm anbasader Laswis Sesel depi ki le de pei ti etabli relasyon diplomatik 40 an pase. Aktyelman i lo en vizit travay 4 zour isi. It was only my second visit to this beautiful country after 2 years of pandemic, which made traveling very difficult. It was, first of all, a courtesy call, but also a good opportunity to review our bilateral relations, to talk about the things that we share, that we have already in common in the field of education, in the field of health, and so on, but also to hear from the head of state where are the challenges today in the Republic of Seychelles, but also how we could move forward and even deepen our bilateral relations. The relationships have always been very good. The ties that we have are much older than the date of birth and the independence of Seychelles. Although we are celebrating this year the 40 years of bilateral relations, we are celebrating it because the first Swiss ambassador was presenting his credentials 40 years ago. But the ties that we have are much older than just the 40 or 45 or 46 years. Sa rankont ti deroul dan prezans Sekreter Prensipal pour Zafer Etranzer, Madanm Vivienne Fauctave, ek lezot o zofisye son departman. Switzerland is a candidate to become a non-permanent member of the UN Security Council. So we spoke about the values that we share, also seeing the challenges in international politics these days and the difficult times. In the field of education, we spoke a bit about vocational training, which is very important in Switzerland, and which, if I may, try to build a bridge with the health sector, talking about drug addiction. In Switzerland, we also try to accompany drug addicted people to insert them to the labor market again. So vocational training is also a good way out for people who have huge problems with drugs. En lot dimoun ki'n rankontre Prezidan Ramkalawan pour premye fwa i Komandan Combined Maritime Forces, CMF, Commodore Ahmed Hussen. CMF i en regroupman en trantenn lafors maritim ki pe travay ansanm e ki baze Bahrain. Sesel i osi en manm sa lorganizasyon. Sa rankont ti fer dan prezans Sef Lafors Defans Sesel, Brigadye Michael Rosette. The purpose of the visit was to meet the delegation and the dignitaries in Seychelles and to the President as part of the key leadership engagement program. As Seychelles is one of the member of CMF, we are here to acknowledge the efforts made by Seychelles against the maritime security operations and the collective aim of eradicating piracy and illegal activities at sea. So CMF acknowledges the efforts of Seychelles and assured its continuous support to Seychelles in future and expect the same from the state. Konsey Minis, pandan son rankont labitid yer, in aprouve ki Lenstiti Lagrikiltir e Ortikiltir Sesel, SIA, i zere konzwentman par Minister pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman e Minister Ledikasyon. In osi aprouv lentrodiksyon en National Awards Bill e en revi bann kondisyon servis bann manm Cleaners Cooperative, parmi lezot desizyon. Konsernan sa zestyon konzwent, Minister Ledikasyon pou retenir responsabilite pour asire ki SIA pe respekte bann seksyon relevan lalwa ledikasyon tersyer e bann standar pedagozik dan zot gid. Departman Lagrikiltir pou responsab pour vizyon stratezik sa lenstiti e son travay toulezour. Direkter SIA pou raport avek Sekreter Prensipal Departman Lagrikiltir. Prezidan Ramkalawan in osi konseye ki en tel model zestyon konzwent i kapab ganny servi par lezot sant profesyonnel e Minister Ledikasyon. Konsey Minis in osi aprouv lentrodiksyon prozedlwa National Award 2022. Sa prozedlwa i a permet Prezidan donn sa award nasyonal dimoun ki merite ganny rekonnet pour zot servis ekstraordiner pour Sesel oubyen zot aksyon brav. Sa prozedlwa pou osi etabli en komite award nasyonal ki pou annan responsabilite pour fer rekomandasyon avek Prezidan lo lekel ki devret ganny sa award nasyonal. Seremoni pour sa premye award pou fer le 29 Zen sa lannen, konman parti selebrasyon Lazournen Nasyonal. Konsey Minis in osi aprouve pour revwar bann kondisyon servis manm Cleaners Cooperative. Sa i a permet pli byen siperviz bann laranzman ant sa bann manm e bann lorganizasyon ki servi zot servis. Sa kooperativ, ki annan 621 manm, pe perdi larzan dan zot loperasyon. Konsey Minis in osi demann en odit dan bann zafer sa kooperativ. In annan serten komanter pozitiv lo medya sosyal resaman konsernan sa bon servis ki kliyan in gannyen ler zot anmenn zot transpor teste. Vi ki ti annan bokou konplent pli boner sa lannen ki ti annan gran laliny laba e kliyan ti bezwen esper kantite letan, SBC ti pas laba pour vwar ladiferans. Dan anviron 9 er bomaten, kot stasyon ki teste transpor, ou ti kapab vwar zis enn de drayver ki ti'n arive pour anmenn zot transpor teste. Diferans avek sitiasyon anviron 4 a 5 mwan pase i vreman evidan. Sa letan dimoun ti pe konplent akoz zot ti bezwen esper pour en bon pe letan. Me avek sanzman dan lekip zesyon kot stasyon teste transpor, kliyan i fer bokou mwens letan kot sa stasyon. E enn bann rezon se sa sistenm met lapwentman. Sa sistenm apwentman i vreman enportan ki nou mansyonn en keksoz a sa staz la. I en keksoz ki'n la depi ler VTS i VTS. Me selman, i zis ki dan lepase dimoun pa neseserman, konnen, swiv sa prosedir. E nou, mwan dan ka ler mon ti take over VTS, bann lenstriksyon mon ti annan, se enn, sir ki sa sistenm lapwentman i marse, pour fer sir ki louvraz, workload sa bann staff i desann, dan sans kot nou pa pe overwork zot. So, ler dimoun pran apwentman en mwan davans, ki fer ki nou kapab pli byen plan nou testing schedule. Apar sa, nou osi tou recruit staff. Msye Albert i dir ki zot rekonnet ki ankor annan enn de pti defayans ki zot pe travay lo la. Par egzanp, kliyan i ganny difikilte ler zot pe telefonnen pour met zot lapwentman. En rezon akoz sa, se ki akoz, par egzanp, bann landrwa ki annan bann gran fli transpor, zot pe call, i kapab annan 10 transpor at the same time pour met apwentman. Definitivman, ler zot call pour vini pour al dan queue, ki fer pour kree fristrasyon piblik. Nou pe travay lo en nouvo email address ki pou spesifikman pour apwentman. Savedir bann dimoun, nenport ki bann lakonpannyen ki annan en gran fli, i a kapab servi email address, e within 24 hours ki nou anvoy nou son mail, i ava kapab ganny son apwentman. I pou vin pli fasil pour tou. Komisyoner Transpor lo Later, Wilson Denis, i dir ki parfwa kliyan pa annan bann dokiman ki neseser avek zot ler zot pe anmenn zot transpor teste, e sa i kree serten lenkonvenyans pour sa kliyan. I annan bann garaz oubyen bann dimoun ki'n fer bann import permit pour zot transpor, parey masin, sasi, nou vwar ki letan zot fer sa, zot pa pe enform lotorite ki i annan sanzman ki'n arive dan transpor. Letan zot ti fer tes lannen pase, lannen avan, dokimantasyon i pa parey sa ki la. E sa osi nou'n vwar ki annan en increase. So nou pe demann bann dimoun, se ki letan zot fer bann sanzman, modifikasyon masin enternel dan zot transpor, silvouple, notifye licensing oubyen bann lotorite, annan sa dokiman avek zot pour fasilit teste. Bann kliyan i kapab ekspekte lezot servis kot sa stasyon alavenir. Pou annan en third lane ki pou vini, li pou en lifting station kot ankor nou pou agrandi nou servis, e sa nou konmans li second and third quarter, kot nou kapab vwar dan katriyenm kar tou keksoz in oke. E osi nou pou annan, parey nou pe dir, nouvo lekipman osi ki pe vini, nou konnen ki konmela nou annan problenm lalimyer. Sa masin, sa lane ki nou pe vin avek, li pou kapab teste lentansite lalimyer e tou bann keksoz koumsa ki kapab vini, e menm emisyon. Restriksyon delo dan Sid Mahé in ranforsi dan plizyer distrik depi Cascade an montan, enkli Grand Anse, Port Glaud, Baie Lazare. Dimoun pe ganny delo depi 4 er bomaten ziska 10 er bomaten, e depi 4 er apremidi ziska 10 er diswar. PUC i dir ki neseser pour pran sa bann mezir restriksyon akoz lapli pa pe tonbe, sirtou dan rezyon Sid Mahé. E nivo delo dan bann larivyer kot PUC i ganny delo pour trete epi distribye in redwir en kantite. Pour asir distribisyon delo pour son konsomater, i pe alor sirvey nivo delo dan son bann rezervwar e baraz delo e ki i pe osi servi delo desalinasyon. I dir ki zot pou kontinyen sirvey sitiasyon e pe konsey dimoun pour ranmas delo kot lakour e pour pa gaspiy delo. Se avek bi pour ed zanfan ganny sans dekouver e eksplor lanvironnman e zot prop lekor ki lorganizasyon non-gouvernmantal Trust in ouver en nouvo klib lanvironnman lo Praslin. Little Explorers, ouswa Pti Eksplorater, i non sa nouvo klib ki deza en ventenn zanfan in zwenn. Lansman sa klib ti fer resaman kot biro Trust. En Sesel kot tou zenn i konekte e alez dan lanatir. Atraver leksplorasyon e enteraksyon, kot zot osi dekouver zot larises entern. Bann pti eksplorater i donn zot parol pour prezerv e protez lanvironnman e osi eksplor lanatir. Sa i premye group zanfan ki zwenn sa nouvo klib lanvironnman Little Explorers, ouswa Pti Eksplorater, ki fek ouver lo Praslin. An tou, apepre en ventenn zot, zot tou eksite e pare pour agrandi zot konesans lo lanvironnman otour zot. Nathan i enn parmi. Akoz ou'n antre dan sa klib? Mon'n antre dan sa klib pour mon kapab protez lanvironnman e aprann diferan lespes. E ale al plante dan lafore, al hiking, al kanpe, a diferan landrwa. Se lorganizasyon non-gouvernmantal Trust, avek sipor lakonpannyen Gaia, ki'n vin avek sa linisyativ pour ouver sa klib pour bann zanfan. Nou'n deside vin avek Little Explorers akoz nou'n realize ki bann zanfan zot pe nepli zwe dan lanatir parey lontan, parey nou, nou ti fer lontan. E nou lontan i ti fun pour nou koumsa zwe bor lanmer, dan bwa, pandan, dan pye dibwa. Me selman konmela pour divers rezon, manrmay pa pe vreman angaze dan lanatir e nou vwar ki par ler zot al antre dan bann aktivite antisosyal. E lefet ki nou osi tou realize ki zanfan i enn sa bann kous ki aprann pli byen e pli vit, e ler zot pe zwe, i en fason ki zot aprann bokou pli vit ankor. Akoz manrmay zot lespri i ankor fre, i ankor pe devlope, i fasil pour zot aprann. E mon ti a kontan konsey bann paran konmsi pour dir, permet zot zanfan konmsi pour zwe. Menm par egzanp ler manrmay i al lo lans, zot anvi fer keksoz, pa bezwen dekouraz zot, pa bezwen dir zot, pa bezwen mouy zot seve, pa les disab tonm lo zot. Akoz sa ki gou, se ki nou mouy nou seve, nou les disab tonm lo nou. Pa bezwen al zwe dan labou, bann keksoz koumsa. Konmsi tou bann keksoz, pa fer sesi, pa fer sesa, i anpes manrmay devlope, manrmay ganny bokou bann lafreyer, manrmay kanmi, konmsi prezan ou war zot vreman konmsi antre dan zot lekor, zot pa epanouir. Alor konmsi bann paran, les zot zanfan lib, anba gidans, byensir, anba sipervizyon, e zot lib konmsi pour zot kapab devlope. E zot konmsi pour annan sa enteraksyon avek lanatir ki enportan pour bann devlopman personnel. E pour bann zanfan, mon mesaz se rod bann diferan fason konmsi pour zot kapab zwe dan lanatir, pour zot kapab konmsi fournen, demann kestyon, rod akoz sa i koumsa, akoz sa lot keksoz i perform dan sa fason, pour zot kapab devlop zot lespri e devlop zot lekor. I annan bokou keksoz enteresan dan nou lanvironnman e mon ankouraz bann manrmay pour zot kapab konekte avek zot lanvironnman. Sa group zanfan Little Explorers i ant 4 an a 12 an, i annan 26 zot. Nou aktivite i varye. Ou war ou menm, kot zot fer ek lanatir, me avek advice Dokter Henriette, nou'n fer li vast. Savedir nou menm sorti dan lanatir pour nou combine ek lezot kalite keksoz. E nou pou vwar pour dir nou bann zanfan, pa neseserman ki fason ki nou pe grandi nowadays i bann fason ki merit ganny fer. Alor Trust avek Gaia i profite pour lans sa klib, i pou dan diferan laspe. Nou pou menm kapab ed paran ek zot sistenm parenting, ed paran pour war keksoz diferaman, ed zanfan pour konnen ki zot anvi, ki zot fitir, what's wrong, what's right. Akoz konmela tou dimoun in vin byen. Alor nou, sa klib i pa zis la pour al dan lanatir, pa dan bwa pour plante, me osi tou zot lavi personnel e ede fer sa transformasyon parey bi sa klib, from the snail li menm to the butterfly. E se sa nou bi. Se ler in pas sa 15 a 18 mwan, sa bann zanfan mannyer ti vini, i pa li ankor. E menm paran osi pou war sa tranzisyon dan zot osi konman paran sa bann zanfan. E alor se en full travay lekip pour nou ede ansanm dan sa bann divers kalite aktivite pour fer en diferans. Bann paran pe byen akeyir sa nouvo linisyativ. Serten ki ti pe akonpanny zot zanfan i dir ki zot apresye pour annan en tel klib pour zot zanfan. Sa klib pe osi ganny sipor ladministrasyon distrik Grand Anse Praslin. Anyway, mwan, konman zot in kontakte mwan, mon'n dir wi, mon pou vini. Akoz bann marmay sa laz la, se menm sa ki sanzman sosyete i pas par zot, ou konnen. E mon krwar bokou nou bann problenm ki nou annan dan lasosyete, nou devret konmans ek bann klib koumsa ki vreman enportan. Nou konmans sa bann marmay sa laz. In fact, enn keksoz mon pou al fer dan le near future, se akoz mon asiz lo Council Primary School. E through the Council Primary School, mon pou ede ki zot ganny plis dimoun, I mean, plis bann marmay i join sa klib. Se en keksoz ki mon kapab fer direkteman. Apre, lo kote gouvernman lokal, nou a gete ki nou kapab fer pour an ka zot bezwen en led, bezwen venue, kot nou kapab ede, nou kapab met lanmen, nou a gete, nou a ed zot. Akoz tou sanzman i pas par marmay koumsa, so mon minister e mon krwar gouvernman an zeneral i siport sa bann linisyativ koumsa aktyelman. Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz pe fer lanket dan en lensidan ki ti arive kot lekol segonder Anse Boileau yer. Sa i vin apre sa video ki pe sirkile lo rezo medya sosyal ki montre kot en kamyon Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz ki ti'n stasyonnen ti konmans roul ver en group etidyan ki ti pe asize anba lavarang lekol. Me zofisye sa lazans ti reazir e reisi antre dan sa kamyon e anpes sa ki Servis Tenny Dife ek Sovtaz in dir en sitiasyon ki ti kapab danzere. Lazans in felisit sa zofisye. Zot in osi demann leskiz etidyan e travayer lekol segonder Anse Boileau. Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz ti kot sa lekol pour fer serten aktivite pour sansibiliz etidyan lo zot travay, e sa dan kad lazournen zofisye tenny dife ki ti semenn pase. O Komiser Claude Morel i aprezan O Komiser Sesel pour La Zambie, la ki in prezant son akreditasyon avek Prezidan sa pei, Hakainde Hichilema. Sa de pei i annan plizyer domenn korperasyon, tel ki ledikasyon, kot i aktyelman annan 53 ansenyan ki pe travay dan bann lekol isi Sesel, e i annan ankor 50 ki ekspekte vini. Msye Morel in osi prezant let sorti kot Prezidan Ramkalawan ki akredit li konman reprezantan permanan pour marse komen Les e Sid Lafrik, COMESA, avek Sekreter Zeneral sa lorganizasyon, Madanm Chilesa Kapwepwe. Sesel i parmi kat pei COMESA ki pou benefisye avek en don 5.7 milyon dolar ki Fon Mondyal pour Lanvironnman, GEF, pe ofer atraver linisyativ pour ranforsi kapasite. Ansyen Prezidan James Michel in adres bann delege kot louvertir konferans lemonn pli an sekirite ki'n fer Lonn yer. In fer sa ladres a lenvitasyon Lloyd's Register Foundation ki baze Lonn menm. Sa konferans 2 zour in anmenn ansanm bann dirizan resers, akademi, biznes e gouvernman pour diskit bann defi pour gard losean an sekirite. Bann size ki pou fer losean reste soutenab e nouvo lapros ki neseser pour kree en lemonn an sekirite. Lloyd's Register Foundation i en antite lasarite global ki siport resers, inovasyon e ledikasyon pour fer lemonn vin en landrwa pli an sekirite. Nou retourn lo en size nasyonal. Apartir ozordi, SeyCCAT in konmans son sesyon formasyon pour dimoun ki annan lentere pour enplimant proze ki pe viz ver konservasyon maren e devlopman lekonomi ble. Pli boner, SeyCCAT ti envit bann endividi, biznes, lazans gouvernman e non-gouvernmantal e osi lorganizasyon paritatik pour soumet zot laplikasyon, zot proze pour lasistans anba Blue Grant Fund ki dan son sizyenm sik, pardon. SeyCCAT BGF i kapab al ziska 2 milyon roupi, depandan lo proze. Nou anmenn zot en reportaz lo de proze ki ti kalifye anba BFG 5 ki ti lanse lannen pase. En regar lo losean, landrwa kot Frankie Rignas pou pas en pe son letan avek peser dan sa prosen 12 mwan. I pe travay lo en dokimanter video lo ki mannyer pour sovgard, promouvwar e edik peser e lezot dimoun lo bann konesans lapes soutenab ki ganny pratike Sesel. Sa proze i parmi 11 proze ki SeyCCAT ti aksepte anba son senkyenm progranm Blue Fund Grant, BFG5 pli kourt. Sa i en finansman pour bann proze ki pe avans konservasyon maren, adaptasyon klima e lekonomi ble Sesel ki SeyCCAT i donnen. Frankie i anvi ki sa nouvo zenerasyon i aprann lo bann vye teknik lapes ki i dir ti pli soutenab avek lanvironnman lanmer. Zot ti pe servi konpa, ti napa bann sistenm GPS, ti napa sonar. So, i vreman enteresan, akoz zot ti napa bann bato ki ti napa masin osi, zot ti annan lavwal. So, bann vye bato ki la konmela la, right now la, nou pou search, nou pa pou war. En konparezon, annan bann bato parey Lekonomi. So, i vreman, vreman rar, akoz konmela tou keksoz in ganny, bann bato ansyen in ganny ranplase avek fiberglass. Anmenmtan nou pe fer plis resers ankor pour nou go back like, let's say, 40 to 45 years ago, ki mannyer ti konmanse, ki mannyer ti ete sa bann letan, avek la konmela ki mannyer in arive. I pe fer sa proze ansanm avek son partner, Marie Rignas, avek sipor Minister Lapes e Lekonomi Ble e osi Lasosyasyon Propriyeter Bato Lapes Sesel. I pa premye fwa ki Frankie ek Marie i fer en tel proze. After we will see how fishing became more and more unsustainable, because before it was really sustainable before the apparition of the GPS, all the gears, the motors, the exports. So we will showcase how it became unsustainable. And to finish on a positive note, to see that there's a lot of projects in Seychelles that try to promote and safeguard sustainable fisheries in Seychelles, sorry. Sa proze pe kout en pti pe plis ki 570 000 roupi. I tonm anba proze mwayen finansman ki SeyCCAT i ofer. Responsab Grant kot SeyCCAT, Mumtaz Hassan, i dir ki pour BFG5 pour 2021, zot ti resevwar en rekord 54 laplikasyon. Sa ti vin malgre ki pei ti pe antre dan en lockdown akoz pandemik COVID-19, o menm moman ki laplikasyon ti ouver. I dir ki tre kontan pour vwar lentere ki Seselwa i annan dan sa progranm. We could fund 12 projects with a value of about 9 million rupees. These grants were in three categories: small, medium, and large. The small grant is up to 100,000 rupees, and we had four successful projects in this category. The medium grant is up to 1 million rupees, and we were successful with six projects in this category. And the large grant is up to 2 million rupees, and we successfully awarded two projects in this category. En zenn serser e antreprener lanmod, Mariette Dine, in kalifye avek son proze anba mwayen finansman 1 milyon roupi pour li kontinyen en proze kot i pe fer en letid avanse lo bann propriyete ki annan dan Gros Morne ki kapab ganny servi pour fer fabrik avek. En proze ki ti premye fwa ganny finansman SeyCCAT anba BFG4. Dan son letid, i marye son lentere akademik avek son pasyon pour lanmod pour regarde ki kantite aktivite toulezour sak dimoun pe kontribye dan nivo polisyon plastik dan lanmer. Nou ti zwenn Mariette kot Herbarium Nasyonal ki pe siport li dan sa proze. Nou tann en ta konversasyon lo boutey plastik dan delo sale, konmkwa bann microplastic i annan tro bokou dan delo sale, i kapab afekte bann pwason, it goes through the food chain. Selman nou annan en misconception on kantite ki nou, nou menm nou pe kontribye. It's not just the bottles that are washing up, but even our clothes. Nou bann clothes sentetik, ki fer avek polyester, ki fer avek nilon, mannyer ou lav ou lenz, tousala i zwe en rol. I annan letid ki'n ganny fer ki ler ou pe lav en lenz, espesyalman si en polyester clothes, apepre 700 000 pti fibers per 6 kg, ki, let's say, 6 kg en washing machine normal, i pran apepre 6 kilo, i ganny large sak fwa ler ou lave. Nou fer estimasyon ki kekfwa dan en semenn, apepre 4.2 milyon a 7 milyon, sa bann microfibers i kapab ganny release par popilasyon Sesel dan en semenn. So you can only imagine konbyen nou osi nou pe kontribye to plastic pollution, i pa zis bann boutey. Malgre ki i inevitab pour elimin polisyon plastik konpletman, Mariette i dir ki tou dimoun i kapab ede redwir lakantite sa bann microfiber ki ariv dan lanmer. So main theme ti pour investigate potansyel pour nou kapab servi gro mwan, apre pour idantifye bann diferan metod ki kapab ganny servi pour process gro mwan. Gro mwan i ganny servi, can be used in waste management, i annan en rol ekolozik ki annan, i ganny servi dan kosmetik en kantite, dan pharmaceutical, dan energy sector, textile industry, menm dan bann food industries ek pharmaceutical industries. So bann zengredyan ladan i servi en kantite pour bann zafer, and we are using it more than we actually know. Avek sa dezyenm don ki in gannyen avek SeyCCAT, Mariette pe al agrandi son letid avek led bann eksper e plizyer lezot lenstitisyon parey Minister Ledikasyon, Liniversite Sesel e lezot akter dan sa sekter pour li regard diferan prodwi plastik ki kapab ganny fer avek bann espes gro mwan ki trouve Sesel. SeyCCAT i dir ki zot touzour enpresyonnen avek bann proze ki zot gannyen. The BGF cycle focused on four of our five strategic objectives. And strategic objective one was to do with the support of new and marine protected areas. Strategic objective two was on the scientific know-how of the fisheries sector. Strategic objective four was on resilience and climate change adaptation. And strategic objective five was on market value chain development of the blue economy. So those are the types of strategic projects that we funded in the last cycle. We've received projects from all of our four strategic objectives, and they have exceeded our expectations. However, we would like to see more quality engagement. SeyCCAT pe aktyelman envit laplikasyon pour sizyenm BFG. I pe fer bann latelye formasyon sa semenn lo ki mannyer pour fer laplikasyon e devlop zot proze. E se avek sa reportaz tre enteresan ki nou ariv a lafen nouvel pour tanto. Dan en pti moman, nouvel sports avek Vitana ki a swiv par meteo. Mersi pour zot tou ki'n swiv nouvel. Pas en sware agreab pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.